Tuhan Naibata sai parorot ham. Da, da, da. Tuhan Naibata sai parorot ham, dodingkon hita torus sahaya. Tuhan Pasada hita uhurta, martonggo hita. Idi do hanami borngin on goranmu Tuhan. Tangkas torang ibotoh Ham Tuhan. Humpul do hanami ijon na marsihaholongan, na mardiha-diha, tarlobih ma na martondong, sonai age na marnampur. Humpul pe hanami i rumah na marsangap na martua on Tuhan, mardion ni orang tua nami, hihaholongan ni uhur nami Tuhan, na parlobei manjumpahkon Ham. Bani panorang on Tuhan, hanami keluarga haganupan, tondong, sanina, boru, sonai age singkuta. Marpusok ni uhur do Tuhan, bani panading ni orang tua nami on. Buei do kenangan-kenangan manis na ijumpahkon hanami, na ihadapi hanami i masa-masa na dob in. Tapi ibagas borngin on Tuhan, domma idah hanami, janah domma itadingkon orang tua nami on hanami Tuhan. Halani ai Tuhan, hu Bamu do hanami mangindo holong, ase Ham ma na mambere kekuatan, hasabaron, halamlamon hubennami haganup, tarlobih ma keluarga i rumah on Tuhan. Sonai homa Tuhan, sesuai hubani adat nami, adat ni hajolmaon, tarlobih ma adat Simalungun. Sihol do hanami Tuhan, mambahen penghormatan na parpudi hubani orang tua nami on, marhitei adat nami. Halani ai Tuhan, holong ateiMu, ajari Ham hanami haganupan keluarga, bere Ham hubennami haganupan habijakon, bere Ham hubennami haganupan halamlamon, ase boi Tuhan, mardalan torsa, in ma rencana nami, ai ma na mambahen adat terakhir hubani orang tua nami on. Holong ateiMu Tuhan, bani panorang on, buei do keluarga na sihol roh manjumpahkon hanami i rumah on. Atap ibagas pardalanan pe sidea, Ham ma mangiring-iring ibagas pardalanan ai. Tak rencana na laho patar pe sidea roh Tuhan, holong ateiMu, tongtong hasomani Ham, ase boi hanami i rumah na marsangap na martua on, boi marjumpah, boi mambere apoh-apoh mardian ni harorohan kehadiran ni keluarga haganupan. Ondos hu Bamu ma Tuhan, acara nami on, mulai awal, pertengahan, das bani ujungni bani ari patar, sai Ham ma na manjagai, na manramotkon hanami haganupan. Holong ateiMu Tuhan, hanami na hadir ijon, bahat do kekurangan nami, bahat do kesalahan nami na laho mandompakkon Ham, sonai age hanami samah hanami. Halani ai, marpangulaki ma uhurMu Tuhan, ampuni Ham hanami, apus Ham janah ampuni Ham dosa nami on. Idop ma Ham Tuhan, jalo Ham ma tonggo nami on, ibagas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Riap ma hita manonggohon tonggo, O Jesus hasomani. O Jesus hasomani hanami haganup. Pasada uhur nami, ase torang ganup. Seng boi dalanon nami, salangkah na torsa. Dob Ham hasoman nami, torang age huja. Amin. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani hita haganupan, mulai borngin on patar ronsi sadokah ni dokahni. Riap hita mangkatahon amin. Amin. Ya. Huma, na gabe PR nami huma kebelakangan hari on. On do na porlu hanami holi mangindo podah hubani nasiam, terlebih ma sanina nami, orang tua nami. Ya, on ma na songon panogolan ni nasiam. Hak ni nasiam sebagai pangurus ma khusus ni Purba Tambak humbani Desa Naualuh. Marsiarahan homa tong nasiam, on ma demban nami, in demban nami tulang, baen otik sahammu, nda ala kasi saham. Paduahon otik na tong nami. On ma sikahanan ni ombah ni bapa Indian on. On ma si nomor 2. Jadi on ma nomor 3. Na lape sompat ipaima orang tua nami on marhasabuan. Tapi ya, pasingat siam, pasingat siam. On pasangan ni, on ni. Pasangan ni. On bakune on. Kurang ni, kurang, kurang. Iya. Dengan ham kurang. Bikin namanya. Saya. Horosakku ison, au kurang marga sonon. Bikin. Au marga Batubara. Marga apa? Batubara. Batubara. Tading i Batubara. Tinggal. Ah, tinggal. Lengkap. Di Pangururan. Masa malam tak tahu. Tinggal di Pangururan sama. Iya. Pangururan. Iya, Bang. Lain, Mbak. Nikolas Girsang. Girsang. Tinggal di Medan. Girsang nih. Girsang. Ah, itu, au ingat baik. Ini. Baik. Jadi, ai ma na hupaduka hubani nasiam tongtong nami, tulang nami, malas ma uhur nasiam. Jadi hata ni demban nami on tulang, on ma. Ya. Suruh-suruh na laho marporsa nasiam. Marporsa nasiam. Siai porsai nasiam ma hanami. Siap di jalur nasiam, diporsai nasiam ma hanami. Panakulan nasiam haganup. On ma bagi nami hubani nasiam. Malas ma uhur nasiam, iya. Jadi, tingali ma nami tulang kami Simbolon. Mungkin telah meninggal ini saudara kami ini, tinggallah, ya, kalau saya bilang nasiam di saya, karena saya yang paling abangan daripada almarhum ini. Secara adat Simalungun malam ini, karena udah, ya, pelaksanaan adat di sini di Simalungun terpaksa pada tudung balu kepada anggi kami malam ini dan memberikan nasihat-nasihat kepada anggi kami, karena saya sudah berat berpikir, tinggal berpikir sendiri, terutama kepada boru kami ini dan hela kami ini. Inilah juga yang harus kami sampaikan. Terimalah dengan keikhlasan. Iya, terima kasih. Kepada kita kembali ke tempat. Demban suruh-suruh mamungkah bual sarune. Artini, iondoskon hanami demban on, ase horas-horas nasiam mamalu gonrang sarune, horas-horas homa suhut laho manortorhon holi. Iya. Baru hubani parkibotta. Iya. Jadi sonai homa hubani parkibot nami, on ma demban nami suruh-suruh, ase buka hita ma uning-uninganta, pangindoanta hubani Tuhan, ase nasiam pe manggoluh musik on, horas-horas, sehat-sehat, laris masanang terus. Iya, sonai homa suhut ibagas na sehat, manortorhon haganupan musikta. Iya. Jadi ini nomor Rambing-rambing on, dos tiap lang adong na manintah. Rambing-rambing kebersamaanta na mambaen penghormatan secara khusus, penghormatan terakhir hubani orang tua sanina almarhum on. Halani anggo marsorong tong rambing-rambing le, anggo idingat hita sonaha panginggat ni almarhum on, tarbayang ma hita sonaha panortor. Rambing-rambing ramos, ase ramos generasi i pudi ni orang tua hinaholonganta on. Terima kasih ma, baik nasi apa buat. Masuk ma na paduahon. Baen nasiam sihoras-horas ni, ase horas-horas. Iya. Tulang ni nasiam pamupus, bani lawei nami marhitehon ni na dob parlobei hami idop Tuhan. Bahwasani pe hanami dihut do marpusok ni uhur bani panorang on, janah na manggoan. Tanda putih ni uhur ni hanami paingkatkon ham i lambung ni Tuhan. Haganupan hanami tulangmu, tondongmu, pupusmu. Parsahap kain putih, tanda putih ni uhur ni nami, paborngin ham. Sai andohar ma Tuhan Naibata manjalo ham sesuai bani amanat ibadahmu, sadokah goluhmu, riap pakon hanami haganupan. Jadi, atap dong pe hata on, hata sitampaon do ma, taringat ma parsahap kain putih, bere nami penolong bani saningan-saningan nami. Iya. Betul, iya kata-kata anak. Kamu takut. Tuanku, Putri, bisa kita kiranya semangka, yaitu di sisi Bapa di surga, kiranya bere kami, atau kami yang ditinggalkan sama lai kami yang kami sayangi ini, diberikan kekuatan iman, keteguhan hati, agar kiranya di hari-hari ke depan kita masih boleh bersama dengan Tuhan menjalani hari-hari kita. Relakan orang tua kita ini ke rumah Bapa di surga. Amin. Amin. Mulai sampai Simbolon. Mulai dari rumah sedia, sampai rumah orang. Jadi sekalian ma hita tangis so di peninggalan ni Om Malay on. On ma ito, setuju, betul agak enak ni roham, tujuan ni ari on, waktu hipas ma ho ito. Mangalian angka poda tu bere nami, amang hela nami, tu pahompum, sai tongtong ma iramoti Tuhan Debata ma ho. Padahal ngolu-ngolumuna, songon i ma sian hami. Iya, kalau kita mah, kita mau. Kamu sih bilang Sirang Padan. Sirang Padan, sepoi-sepoi. Iya, Sirang Padan. Kita tangis non. Iya. Iya. Nami, bonis nami, malolobi nasiam, tongtong nami Purba Tangkok, tongtong pupus. Das hubani tondong jabu Simbolon. Das hubani tondong bona, mata ni ari tongtong ni tongtong, das hubani tongtong mangihut. Porna posa ni nasiam tulang, janah arapon nasiam ma tongtong nami haganupan bani panorang on. Lopus ni marposo ni nasiam tongtong nami haganupan. Mangereng hanami bani nasiam tulang. Porsaya nasiam ma bani hanami haganup, boru ni nasiam, panogolan nasiam. Das hubani sadina nami, pariban nami. Terakhir melalui ai ma anak boru Jambi rumahnya nami. Ai ma elek ni hanami bani nasiam tulang. Dalam bagas malas ni uhur tulang. Terima kasih. Lang lo lagi. Apabila udah mungut bak. Moro bere kurang lebih hunan. Ya. Nah, nah. Iya, sesuai hubani bilo-bilo ni tondong pamupus. Hubani haganupan sibiak tondong Purba. Kami bersyukur. Tanda marpusok ni uhur hita bani panorang on, bani parsogoluh ni anggimu, ai ma lawe nami ma. Baik kota, rumah lain markota. Itu mana siang kemarin marpusok ni uhur, bani tadi pagi ni uhur ni, termasuk mai lawe nami, rasuling. Oke, jauh langit itu uhurmu. Oke, tanggung jawab kita na manggoluh. Maningon mate hita haganup. Janah homa perlu homa. Oke, kita homa. Iya homa. Aduh, pak pakon itu anda. Halo. Baru pe hita tangis ini. Iya. Kembali ke tempat. Jadi, di hamu bebere nami. Roh ma hamu tu jolo ni tulang. Semuanya, semuanya ditulung Tuhan. Dikatut untuk pergelangan ni tangan na i. Iya. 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 Sama Girsang. Nah, Girsang. Serupa pengikat kain tadi. Nah. Angkat ke atas itu, ya. Iya. Baru diikat. Iya, sama One, satu lagi, tapi di tangan kanan. Tangan kanan, tangan kanan, ya. Ikatkan, ikatkan. Pas di pergelangannya sini, ya. Ikatkan. Iya, nanti kan bisa sudah ditentukan. Penting ada itu terus sampai besok. Dan besok pun kita yang buka itu sampai malam, iya. Pulang dari India. Habis dibuka, barulah kita mengasih nanti ada sarung, ada ulos, begitu. Iya, salam tulang ni semua, salam. Salam, salam tulang, salam tulang. Iya. Semuanya, tulang, tulang. Iya. Udah, One udah. Udah, kembali ke tempat. Ayo. Pas kalak tumang i porsai kan sai ma marbuat ma di ma. Lah, sudah. Hah? Di sinilah kalau kau tunggu-tunggu aku datang ke sini mana bisa. Oh iya ya. Ah, tupak untuk kamu kalau bisa. Iya, jadi anggo pananggolan di rumah ada makan bris. Tapi buei do pananggolan nami, tu pakon bisa sampai orang tua di sini ya. Tentu, dong mana kan tentu kita ada. Aduh, tak lain dah pun sampai orang Indonesia, nah, kira-kira. Seng pala husuk, emes hutani. Ampala au, tak na di dalam di rumah. Sanina nami na i huta on, na satarap hita orang tua na marsanina, Sipayung. Loh, ho apalagi ho biar semua, bohong pokon suni mau di biji. Ya, hubagas ma, hubagas. Hubani sanina-saninangku haganup na dong ijon. Terkecuali atak di seberang lautan lang dong ai. Lanjut. Cepat deh, keno na dinga. Jadi, anggo na lang dong ijon, patar pe menyusul, sonai ma na songon pengumuman ni hubani. Jadi, kalau ada masalah, saya pergi nami Purbatamba, rumah das mani boru jabu, utak ada dari porsaya nami. Gak kenal aku tadi. Sehat deh. Coba deh. Oh, demak. Anggo hanami des kan butuh nami di sini. Anggo na, isa apa sih, Bang? Nomor 2 tahun bisa talagaan itu. Halo, bisa tidak mau halo. Halo. Anggo tahu huruf. Sadar, idah halak beda hita. Iya, das baik. Jadi, terima kasih ma. Kukira mulak ma acara hubungan ni PMS, songon na somal, mangondoskon korsa. Sibayu, ronsi sanina pariban boru. Bani panorang on, hita mangenang dan manongkohon. Janah ijon ibahen nami songon lagu. Marhitehon tonggonta bani Tuhan. Janah ipataridah bapa nami do na songon tangis ni botou nami. Ai ma siampudan na lape marjabu, itarihon bapa. Ase bahen nasiam parmusik, bahen nasiam lagu ni, pos do hape uhurmu bapa manarihon hanami. Janah ijon ma panorang ni hita. nami mangindohon bual sitortokkon nami na martondong maranak boru. Berdiri kita semua, kalian pun berdiri. Kalian lihat kan panortor bapak? Peragakan panortor tulang. Iya, baik panggulan nami, rambing-rambing. Patuduh hita, wan hanggia, parmialan haganupan anggi-anggimu, bani tondongta, marsombah biar. Ikut kalian kita, ulangi, ronding kalian semua, baris, siap, Bang Hok, anggi semua, hormat kita tong sebagai tondongta. Manrogop hita haganupan, manrogop. Tunduk. Iya, bukan itu tongkat. Hormat, sombah nami, hormat nami, kenalan nami. Selalu apa, iya, ilaguhon orang tua nami on, sanina nami on, hubani nasiam haganup sideak tondong nami. Harapan nami, tetap akan menjadi hurang langkah nami. Maju nasiam, nasiam do laho sipamunahi pamandohon nami. Iya. Hurang rapat do hita, hurang rapat. Jadi bilang, asik do hurang senges. Hon bilang. Adai. Olo, dari sipamunahi hon dia. Bukan yang jam 5. Kembali ke depan. Mulak hubai inanta. Mundur pelan-pelan. Horas, horas. Sihol ma hanami homa mangindohon arti ni tonggo hubani Tuhan. Sekaligus mangindo podah tonggo ma humbani tondong nami on. On musik masuk isi panyentuhan nami. Sitalasari ase dear gabe nyari. Cerah dalam rangka membuat penghormatan secara khusus terakhir. Ya, orang tua hinolongan nami on, baen ham ma musik ni na mamungkah Sitalasari sambung dengan Bintang Narontang. Terima kasih ma bani siamunong nami. Na mamungka manodong pupus, botoh tampang, ronsi manodong jabu, ronsi manodong mangihut bani na marsanina. Janah dari anu ijon, holong ni nasiam ma jongjong nami bani musik tortor ni nongkonai, ai ampui pasti di silo. Janah bani panorang on, sihol do humani tongtong, na laho roh mangipuk hita ibagas na tangis. Janah mambere pasu-pasu humbani Tuhan, marhitei tortor ibagas sidea hubani hita ibagas na marpusok ni uhur. Harapan ni hita, ase jenges bani pantapei pasu-pasu ai, ase bani siapa musik nami, ase horas ai matua hanami umat haganup na martonggo paranak boru, ipudi ni orang tua nami on, bani nasiam tortor ni nami, horas sabur-saburan, ase terhira bisa. Ase dengan siapa, horas-horas ni, horas-horas. malum.